une casserole, je mets un litre d'eau. Ok. Un citron. Coupé en rondelles. Une orange coupée en rondelles. Laver, éplucher hors caméra. Un bâton de cannelle. Un morceau de gingembre coupé en petits morceaux. Okay. 2 gousses d'ail. Une broche de romarin. Curcuma. Clou de girofle. Des clous de girofle. Poivre. Poivre noir. Moulu. Ok. Poivre noir moulu. Curcuma moulu. Que je mélange. Que je mélange. Je laisse mijoter pendant 20 minutes. Ok. Ok. Remède contre les virus. Ok. Contre la toux. Ok. Contre la toux. Abonner, partager. Ok. Partager avec tes amis, ta famille. Tes camarades. Ok. Cette boisson est bon pour la santé. Nettoyer ton corps.
que je mélange. Voilà, notre recette est terminée et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean B Cuisine.